Inggih, semeton titiang para penonton, sinalih tunggil wénten sané salit arsa. Semeton panjak Trisakti niki ring pusat Nyalian, sajebag jagat Nyalian. Wénten sané nglarang adu nggih kalih siang roh terang janu. Mati coba niki pinter bangké macucuk. Niki bangké kari muda saja. Saking mudané kondén tumbuh gigi. Apa? Nyén tanya cai. Nyén larang aji ugig. Bisa ngeliak. Né ada bangké muda sing magigi. Né kéto aji cang. Nyén pesu to kéto aji. Oh, cang, cang kéto aji. Mén nyén sesuai dengan tabuh tiang mengiringi. Tumbén ayah mai. Nyalian undang léak. Tadi ci takut kan? Oh, wani kan itu? Alih! Léak! Nyaliané! Nyén bisa? Asal bisa ngléak dong orang marem aja. Tetapi yang sesorotan pojok, nyén bisa ngléak. Main jadi nah. Alih, amah gitu. Mén. Ada nanti aku mén aja ke Nyalian. Deh, deh, truk, truk, deh, ya, kang undang léak, ya, main léak. Eh, cang dulu lah mau. Begitu, engkén tuh. Ih, nah, orang ci bangké muda. Mén, ya, adi ci ngelebangang, bé bencang undang kawang, deh, ci undang yang sekali, ya, main sing mungkin siapa aku. Mén? Cang mau, ci berdua, kita kulit kisur. Léak, ada milik, cek tua, bajang, ada coba bisa apa, ha? Léak. Ada yang mikir, milik nama. Tumbén, cang undang léak. Ampura ya, ampura. Pemedek Ida Dané di Nyalian, ini senawa. Ada yang mau bekal. Eh, ngoyong tuh, eh. Tumbén, cang ayah ke Nyalian. Bulan pidan, ngayah ke Nyalian, sing ada nanjang. Né bangké muda, né bangké subet sisan-sisan ini apa? Sekali, ada kan? Aku udah dulu ya. Bé, bé, sombong, tumbén. Sing sombong. Betawan. Betawan, cang. Ampura, kadéna tiang manca selodan uli Mangku Tiga sing pocol. Sing demen tiang mau tentang. Sing musik, sing apa kita, sing mungkin pada undang léak. Lah, cai petang cai, pesliwatan kita. Cang. Lo, cang, cang, cang aja, main ke Nyalian. Tumbén, cang aja. Orang ci bangké. Mumpung ada di odal, sué kin panjak mulai bangli ya. Lantang tuh, cang, aduh ya, amah, besok mah, jadi. Mungkin beli aké ayam nih. Jadi nang cang. Aé, ngeliak ke di Nyalian, amah, hidup jani. Aneh ngomong. Ampura, ampura, ya, ampura jeroné. Madep sami ampunang, cang. Orang ampura kajung. Tumbén cang ayah, ban makeluané cang sing ayah ke Nyalian. Kadén ci takut cang mati. Hadirin cang. Malu. Mekel Nyaliané, Bima Nyaliané. Kalah kasur. Bima Nyaliané kan gelas kopi. Oh, bu, mekel malu di Nyalian. Iya. Bodohnya datang. Tapi banyak. Jani bo Betara melinggih. Oh. Lu ngenah. Artinya matimpal luung aja. Hah? Ya, matimpal makantenan. Asal itu bertolak. Oh. Cang, panjak uli Bangli. Oké, pangiringan dané. Cang pangiringan. Oh, asal dari sebat, ini sebat. Biasa. Oh. Gitu, setia cang. Subakti ke Ida. Wih, contoh yang baik untuk generasi. Timpalin demen atau milu demen? Biasa. Sakit, dipersakit. Demen, cang demen. Itu mana setia kawan. Mula gitu. Mani dolar mati udah, bisa mati. Cokorde lebar, Pétruk sebat. Cokorde senang, Pétruk demen, setuju setia kawan. Cuma udah matimpal zaman jani generasi harus gitu. Setia kawan. Timpalin demen atau milu demen. Timpalin sebat. Dolar mati punya cinta. Di dolar mati, saya nyamat kencang. Cokorde, cokorde mamayun itu bakal nyala. Cedo tu lebar itu, saya nyamat kencang. Aduh, ken wareh Ida ni di puri nyala. Muah banteng takut. Oh, pantes, pantes, sing gelah Cokorde, pantes, sing gelah Sawitra, pantes, nggak timpal, makanya bantu undang ya. Berkecil. Baik sekalian sih. Ah, oke. Kami dua mau cuma menengah, tidak ada cuma lihat. Aduh, neng nak tu percuma. Neng nak tu amal ke liake, liake sing ngawak-ngawak, dini ngawak. Aja si Wane ngundang liak. Mai jadi. Mon, ada harus jadi, mai. Nguni ramé, aduh, banyak ya. Itu sopong cai. Yang ngundang di sungai nawa. Dia bani kali gaé, sampai mani ngigel amal ya. Jadi ramé ni. Kan liak lemah. Ya, nyak, liak mai. Arak bantang amat. Mangkuk araknya bacut kan mangkuk masih. Sing ya gitu, artinya gini sebenarnya kan Pétruk tuh cang baru nutup seret, baru gini kan terlambat itu. Bener. Si Dori itu sama aku sisi orang punya. Apa si Dori tahu aja? Oke. Nangkep. Oke, oke. Pecalangan ada sidang tuh. Hah? Wah, tuh di dulu, bangkit. Ada nangis. Kena kancak aja ni. Kena kancak. Situ dia kocak. Hah? Eh, umur ini. Hah? 20. Hah? Ketahuan tak jadi jelema dadah. Ya, entah kan, lurak. Ujang lurak. Banyak. Ya, tuang dengke kayak bener. Ada sidang tuh. Oh. Ada dorenan, ada berakan sih. Iya, lu. Oh, Pétruk lagi, wah, ada dorenan ke siap. Oh, Pétruk lagi, iya, nonton pada mau mati. Ada dorenan. Oke, oke, oke. Ada batako di. Apa sih? Apa? Ngomong bungut kayaknya. Oh, jangan jadi boleh. Boleh nih, baru biar sing gelah Cokorde almarhum, belebar, pemelinggih, ada sementara, tak sih, ya. Tapi baru cing ini ada sisia-sisia jegég-jegég nyali ada, ada cing takonin. Cang takonin semuanya. Sombong, cai. Cang sombong kenyataan. Heh. Milenial anak punya kekuatan luar biasa. Jelas. Yang cai pada gerenyang ke sisinya, bleh. Blau, blau, foto, iya. Eh, cang, dia mau tuh, cang, sekolah, kan. Cang, aduh, sing, apa? Pétruk, Pétruk, ada foto, ya, sing, ada, gitu. Ada, no, cicing Covid, deh. Sini cicing Covid, nah, ada, walaupun ci malunan di pergi, cang, jauh, nak berhak misi saling tanya jawab. Makanya takon kencang. Apa makanya nak cewek-cewek banyak jasa? Cara jani nih. Lu cara bidani orang, cara jani. Teori jelas, perlu ruwet. Yang zaman cini bidan, pipis rajuna mangga jani mesti cocok, rajuna ngaba pipis. Harus ci bagus, pipis ci liu, liu cewek mendekat. Selain itu carilah teori. Yang saya? Ini teori. Teori. A, I, U, E, O. Cewek akan mendekat dengan saya. Tadi sih dunia no, Rek. Iya. Ada sisinya tuh A, I, U, E. Kok sisinya itu A, I, U, E. Dan kok sen kopi gables semuanya. Cai ngomong, peh, A, I. Des apa lagi? Des melengah A, I, U, E, O, bila-bila ada punya sebenarnya. Mana, Si arti. A, I, U, E. Ada artinya? Ada. A. Hah? Alin-alin calon purna di jalan nikin bibit bobot bermutu. A. Oke, itu mana? Benar. I. I, hidup di manusia. Nah. Sing ada gaé, Cang. Udah, Cang, undangan bungut cang pang gebek. Tani i, intip di manus nih. Oh, di lomba ya nih, jangan makan, jangan, aduh, biasa kabeh. Ini lo kulit. Aman mama, gitu kan. lu mara gelekang. Oh, gitu. Lemo intip, apa tujuan intip? Dia jorok, dia negatif. Oke. Intip di manusia pang kéngkén luar ke dalamnya pang tawang. Ukuran sini bulenan, panak sini koréngan. Usaha. Usaha. Harus sing ngelah usaha. Berdiri di atas kakimu sendiri. Gue sing ngelah usaha ngelah penghasilan, wih, konyang nak lu kan. Masa depan. Usaha. Oh. U tuh. Sekarang banyak jenis sing dadi ci loyo. Yang gue ngelah ci pasangan loyo, kurenané nganggon kurenan ci. Sagone nganggon kurenan ci, intip pun terus karena ci loyo. Harus sekarang bayuné. Itu aja beliang taluh abang-abangan amat. Harus segar bayuné. Oke, oh. Oh, yang punya adem ajak dua cinta sama cinta. Sing dadi ajak ketemu di jalan nih. Cemen tuh. Oh, orang ajak orang tua nih, ajak iya berani mulai perkenalkan dengan kedua orang tua. Gitu. Emang, mari gentle. Gentle. Oh, orang. Oh, orang. Oh, iya, nyak. Oh. Oh, isinya O, Bu. Apa tuh? Oyongan, Ibu. Pusing, ya. Ribet. Buktiin si ribet, baru muda sisi konyang mau butuh ya. Karena tak jelema tua. Nyak yang menawarkan diri berlebihan terlebih. Ah, ada nunggu cewek. Ah, ih, gitu. Gendingané ya, Gus, kira ada. Tahu, ayo. Bagus Wirata. Apa? Bagus Wirata. Nah, ya, jangan ngomong bener nih, ci menain dong, kan? Nanti bagus Wirata. Jangan, Anda manusia, saya pun juga manusia. Enggak teori canggih. Teori Anda, tapi teori Anda belum tentu akan bisa dilaksanakan, dilakukan oleh orang lain. Karena beda wujud sama manusia, pemikiran Anda dengan latar belakang sama berbeda. Jangan dipaksakan. Nah, jelas itu teori ini salah, bocah. Carilah teori. Men? Lo main-main kena pun. Woi, maksudnya yén cang nyak alih main. Hah? Idan bebakat bentang cewek ngalih. Ay, paling batu sih. A, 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 i, i. Itu paling batu. Ayo, mungkin sini. Pemikiran ada, tapi saya lain orang tua. Sing lah teori. Simpel mainannya. Simpel. Yang lain cewek ini kenalan bermodalkan satu huruf P bawa cewek jalan ke Bangli. Oh, satu huruf kan tidak? Iya. Yakin limo ngonyang huruf tuh baru bakatnya ngaji. Simpel. Satu huruf ini ya? Satu huruf. Apa huruf, Bang? Modalnya? Hah? Kali cewek main. Hah? Bermodalkan satu huruf P. P. Pilih, hah? Cewek, gunakan anggon. Yang gua pilih. Kalau sudah tidak pilih, pakai tunangan, pakai pacar itu, hah? Tembak dengan P. Apa tuh? Pendekatan lebih awal. Bukan dari A, alih, injek. Mereka injek nang manus. Oh, pendekatan. Dari jauh kita pelajari situasi mereka perilaku. Oknum yang bersangkutan. Oh. P, Bang, pendekatan. Ini, Bu, pendekatan. Kalau sudah pendekatan, kita kuasai cewek itu. Hah? Tembak dengan P. Apa dah? Marosan pacaran. Sama ibu nih ya. Oh, pacaran. Benar. Ya, semuanya pacaran. Ya sudah, kita pacaran. Saling ada yang mengetahui. Ah. Banyak pada-pada. Ah. Bangli kan jalan. Ah. Tembak dengan P. Apa P itu? Marosan padet pinang iya. Ada Bangli jalanan ya. Bungut traktor. Iya, buat apa? Oh, padet pinang. Benar. Yang semua padet pinang. Kedua pihak sama-sama setuju. Hah? Tembak dengan P. Oh, P, P apa? Perkawinan. Bangli lah. Oh. Apa pinang deh? Ya, oh ya, nyak nganten. Sing, terus yang nganten. Tembak dengan P. Apa tuh? Perkosa. Ngomong. Sila mau bener, ini nak konyang intelektualitas tinggi, konyang di jalan. Dua-dua. Mau perkosa, media ci meliput apa dah wajib perkosa? Media meliput. Mau jadi inti perkosa apa sih, Man? Polisi. Yang polisi, polisi, waduh, berat. P, penjara. Penjara, ci ngoyong asli betul penjara, dia mengharapkan hidup. Nah, jadi hidup jadi seluruh. Makan ci sing enak, tidur ci sing enak di penjara. Kasar begitu tembak dengan P. Pengabenan. Bedanya ci pada dengar surat, ada kabar empat pada ci. Asal mau kabar, wih, macet, macet kalau di Bangli macet, woi, ada yang menakon apa sih motor, srek, wénten apa, Pak? Wénten pengabenan. Sira mati, Ipé. Pedro. Wow. Pendekatan cingci. Orang sini. Main lah beberapa. Bu, bener pasangan. Tumbén. Makelo cang udah bilang aja. Aduh, sing teng ngematiang percuma. Tumbén kalah dah. Jangan masalah. Biasa. Orang tua dengan anak muda. Anak lahir belakangan, tapi bisa mengikuti perkembangan zaman. Yén cang lekad malunan, tidak bisa mengikuti perkembangan zaman, tapi punya kelebihan. Anak walaupun lahir belakangan, tapi banyak kekurangan. Anda punya kekurangan, jangan harap mengharapkan kelebihan orang. Ngomong, hei. Bareng lah kelebihan moto. Biar dia ngaku, engkén, mati ya. Ané puan panjang dong, perjalanan ini pas yang nikah ini kena gitu. Mati ya, yo. Sing sampean sing nawang, udah teori ini mesti perkosa kan sing nawang. Lu nih ngabung-ngabung perkosa, gitu masa bumi gawat, bumi berhubung. Gak ngerti. Men? Itu mulai cai mancing. Salah ngaruangnya sebenarnya, makanya kita gak sama di Mami Rasi. Bener, mesti Mami Rasi. Ini caranya, ya kini situasi ini. Bener. Bener nih, kengke. Alian-alian kenyang. Iya, yang bawa jalan tuh masih ada makan kerupuk agung apa makan tuh? Apa tuh makan? Sing nawang, emang mesti nawang. Yang kata tuh. Nah, ragu.